Alright, my gengs, my boy, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Bagaimana ngoni pe kabar, my gengs, my boy? Semoga ngoni baik-baik saja. Selamat Paskah bagi yang merayakan. Dan jangan lupa cuci tangan, jaga jarak, jaga kebersihan, biar terhindar dari segala macam virus-virus yang ada, my gengs, my boy. Oke, alright, di video kali ini, depe judul ada Teletubbies, karena akhir-akhir ini di Manado banyak tersebar video-video tentang Teletubbies, ya, my gengs, my boy. Dan kita so batanya ulang pa ngoni, my gengs, my boy, di Facebook, ya, seperti biasa. Opa tinggal minta, tapi my gengs, my boy tinggal kase, kita react, semua terhibur, asik deh. Kita bilang akhir-akhir ini banyak video Teletubbies, coba dang mo lia. Dan so banyak tapi my gengs, my boy yang kase, tapi ada beberapa yang kase Teletubbies, ada yang beberapa kase video random atau meme-meme lah, oke? Tapi tidak mengapa, torang mo react sama. Model RW di pengucapan tumpaan kangen pe mulu. Jang talalu kaku kwa, ses, kanebo baru angko. Terus ngana, ta mo goso rica ngana ulang, eh. Jang, kuntua so se nama baru to ngana, co slogan dulu. Ini Manado sekali lah, Manado sekali, Carlota sekali. Bahasa Manadosnya sangat kental ya. Brur, angka jo. Pinky Winky, Deki. Hah? Eh, kiapa Deki dang? So sere le ulang. Huh, kasiang eh. Ta mo lapor di manguni ngoni. Banya slamat ne, Brur Deki. Tino jo for selebrasi. Lucu sekali, Manado sekali, Manado kental. Eh, jangan ngomong kotor di sini. Di sini tuh angker. Oh, tele. Oke. Caka, tele itu apa? Semacam bubur jagung. Wih, enak betul, eh. Enak memang itu, apalagi kalau masih panas. Tele itu semacam bubur jagung. Enak apalagi masih panas. Ini apa ini? Ini so bukan Teletubbies ini, bukan main dang. Karena kenapa saya pilih telur dadar? Karena telur dadar, dadar, dadar. Telur dadar itu lambang kelaki-lakian. Karena? Cara buatnya tahu kan? Semakin dikocok, semakin kental, semakin enak. Semakin dikocok, semakin kental, semakin enak tenang. Iya toh? Telur dadar, iya kan? Enak ampo, kurang mo bilang di FB kirim video Teletubbies, dorang langsung ja kirim. Iyalah, enak lah. Ah, oh, yang ada jadi kita sadap skali, followers banyak. Kira rupa ngana cuma sadiki, itu pun antar kolom. Tinky Winky, Dipsy, Bella. Sejak kapan nama lu Bella, anjir, nama lu Bella? Gak usah so cantik, kesel gua ngeliatnya. Idih, cantik loh. Biarin ngapa sih, sirik amat lu, dajal. Gua dajal, tapi warna gue cakep ya, nggak kayak lu. Apaan tuh kuning-kuning? Ngambang lu dikali. Ya daripada lu hijau. Cosplay bolu pandan lo. Ini orang berdua berantem mulu. Udah gue yang paling cantik, udah. Iya, so cantik banget lu. Lihat no, warna lu tuh merah. Disuruh banteng tuh rasa lu. Iya, bacot lu. Teletubbies apa itu? Oh, mendoti. Mendoti mana ya? Mendoti, oke? Hiroji, Peo, eh, biasa juga kalau di bako kehe. Yang sampe di atas toilet bagitu kok tu ewe, sampe pa ta pe muka le. Kiapa ta pe dada rupa basesak-sesak bagini, kang? Eh, cukurangan. Ih. Nih, say, say. Ngoni nyanda rasa saki tu dada? Oh, tumeng rupa tagepe dang tu dada. Atau karena ini dajal sto kang, ja baku-baku tempel kwa dia deng torang. Napa ngoni punya? Katula to, angka teru le kwa tu birman di sabla. Da bilang kwa social distancing karena corona. Corona so ambor pa ngoni. He, kate. Coba na keken dulu tu di sebelah kiri. Keken, eh? Manado skali. Ngana pe social distancing tu dia, eh. Ngamama tu corona dapa dibok pa ngana. Dara Meiske, dajal, jangan kwa ja baku-baku tempel bagitu. He, tolong akang kwa pa kita, Syai. Segerakan jo balapas dari ni berpelukan biong ini. Eh, sudah, balapas jo ngana, corona so mo ambor pa torang. Mana sempat, keburu telat. Mana sempat. Boleh lah, boleh lah, boleh lah, boleh lah. Boleh, ada depe pesan di situ, ya kan? Kiapa ni ayang? Ayang ke KFC. Bunuh diri. Bunuh diri depe nama ini, masa ayang ke KFC. Om di Bali su berapa tahun? 40 tahun. Di sini berapa tahun? Gianyar 20 tahun. Di apa? Ubud berapa tahun? 20 tahun. Om umur berapa sekarang? 36. 36. Oh, baik. Berarti betul. Kok salah? Betul ya? Betul. Betul. Lebe ingat pe umur. Iya, memang tidak usah bohong. Yang ada tinggal lebe lama dari nga pe umur. Nama lengkap siapa, Om? Yunus Nubatonis. Yunus Nubatonis. Iya. Oke, terima kasih, Om. Ya, baik, sudah ya. Terima kasih, terima kasih, terima kasih, Bapak. Lama kaweng capat kaweng dapa cirita. Lama hamil capat hamil dapa cirita. Pesta kacili, pesta basar, dapa cirita. Makanan banya, makanan sadiki, dapa cirita. Samua tetap dorang mo cirita. Jump scare, jump scare pasti. Saya tahu. Pagi, birman-birman mulus pekol, ada sukacita? Memang cuma ngana jandanya ontak. Syukur rumbeng, laki-laki kita e kate. Pemarle, ampun jo dang pa onting. Eh, sebentar ngoni mo iko rukun sola fide pa Minar Ance. Duh, tau le depe bini kok biking glitter diamond. Huh, rasa mo porici di biji mata eh. Iyo, keo de le ding batu goso. Sih, tapi stiu kok kalau di sekolah, huh, ne mo kring dia deng depe kartu kawan. Atau ndak bagini, eh, beli akang dulu kwa Inci pe pomayo tono. Depe laki ndak jas laber tu kwa kang dia. Topik pembicaraan yang di lorong sekali. Tinky Winky. Dipsy. Ih. Lala lonte, bangsat. Mulai, anjing. Kita ndo sama-sama lonte, eh, torang. Lala babi, bagus-bagus, kok puki ngana ni dia memang rasa. Bari yang ada dajal. Nyanda ada lonte mata satu rupa ngana, eh. Ih, ngana ini, Lala. Ih, memang betul, kak. Gimana baru mo dapa deng gadun, gadun lari. Eh, ndo cuma bilang kok lonte, kong perawatan sadiki, kek ta itang-itang do, eh, ngana. Nah, ngana kang memang. Ngana memang lonte mulu longgar, so lonte le kong mulu longgar. Kasiang katu dia. Ngana katu bukan depe salah katu depe mata satu. Coba ngana katu kong lahir bagitu. Babi ngana Lala, dasar lonte sok cantik, sok cantik ngana Lala. Emang gue cantik. Kiapa so ngana? Sirik. Eh Lala, pendo. Bagini-bagini kita ini sudah rumah dua tingkat, eh, kira ngana. Doi juga habis laki-laki. Yang penting tapi laki tolor pai daripada ngana telek balawan nyanda ada orang ja slaber. Ambiar jo kang kita, nyanda ada orang slaber, yang penting nyanda tinggal di gubuk derita do, eh. Yang penting rumah dua tingkat, oto dua, daripada ye, doi cuma habis pa laki. Aduh, Angie, sayang. Betul, betul, betul sih, betul. Kusta. Badiang ada tele ungu. Badiang situ lonte SMP. Nyanda pi baskola, pi balonte, bikin-bikin abis gadun ngana di jalang. Buka main aja terus dari awal. Dia jadi kerja tambah gini. Bukan main, nang Teletubbies pe cerita do lonte. Ini, hari ini harinya. Hei, Teo. Pe Marle baribut skali ngana, eh. Pepen, hei! Tu mulu, eh. Ta mo goso rica kwa pa ngana. Biar jo kwa dia kwa da memuji Tuhan, ngana kurang da keken-keken bagitu. Bae, Tuhan ada kase kesehatan pa torang. Coba lia birman di sabla. Hei, orang so doti depe mata. Oh, Tuhan! Kita komang nda salah apa-apa, ngoni kurang da bacarita akang pa kita. Tuhan, kita so nyanda sanggup, ambe jo pa dorang. Sudah jo kasiang baku ambe, babadiang jo tre. Jang corona so mo ambor pa torang. Pe Marle kok ni Teletubbies. Aduh, Teletubbies nya war-war samua dong da kirim. Selamat pagi. Tiap babasa ya di bawah. Aduh, so pagi, Cuki dang pagi-pagi bagini. Kong bagitu. Oh, jang baribut, masih pagi. Sapa pe bulu sogo ini dari dulu? Mangat bercepat, bangsat-bangsat. Dipsi so tako. Dapa tau tu burung da isi di pa Lala pe mulut tu tadi malam. Babadiam jo ngana. Ngana pe onting to. Pe rambu bagimana, La? Lurus atau kribo? Eh, kurang tau no. Mar dapa rasa di pipi sih, jadi babengko-bengko bagimana dang. Mi ceplok tambio jo. Hati keba. Bayar maksudnya. Maksudnya kita yang tambio, kong kita yang beking akang mi pa ngoni babi-babi. Ih. Mai kurang ini, kurang ini, La. Tadi do Dipsi deng Po, eh, deng Lala katu Po pe maksud. Cuki so salah. Ali, Po masih mabo no. Po, poloi? Polombong? Wik, wik, au, au. Sadiki le polo tinggal di pe mulu. Opening, opening. Opening jo kang, jang matahari so mo tenggelam ulang. Tinky Winky. Plankton. Lala so. Lala pe mulu dok pe dirty. Po, kasi mereka kelucuan, Po. Po. Po apa yang perawat? Apa? Puskesmas. Selamat pagi. Ya, mungkin begitu jo, ma gengs, ma boy, kita pe video. Nantikan video-video berikutnya. Kalau ada yang lucu-lucu, silakan ngoni tag pa kita tu video di FB atau boleh juga di Instagram. Kita jaga ambil dari dua sumber itu. Dan begitu jo kita pe video. Jangan lupa stay safe dan dadah.